Halo guys, selamat pagi, kembali lagi bersama saya Mahendra FPV. Kali ini saya mau flight di Bukit Batu Kursi yang ada di Buleleng. Ini bareng teman-teman Kaplera Aditya Herlian, Bali Bos. IG-nya nanti di sini ya. Nih kita udah prepare, sekarang udah mantep sih ini. Oke, mari kita terbang sekarang saja. Kita nyalakan. Halo. Oke, kita cari tempat terbuka. GoPro udah record. Pencet aja atasnya. Atasnya pencet. Record. Oke, GoPro udah record ya. Awas Dit. 3, 2, 1 and go. Bawa itu di tas. Ya. Bendera guys. Kita nggak tahu mau bisa sejauh apa. Wih, udah gosok-gosok. Soalnya kita nggak pakai GPS. Ada sih buat pakai GPS, cuma nggak pakai itu. Tahun ini udah 2 kiloan mungkin. Maybe 2 kiloan. Karena sudah sangat jauh. Kita turun. Aduh, gambarnya. Oh. Sinyalnya bagus aja. Ketutupan bukit. Kita balik 2 aja. minutes. Kita di sini ya. Three minutes. Biar
As easy like that for Mahendra. Apaan? Sekarang saya mau take yang isi in frame. Tuh si Cavalera udah turun. Tuh flare-nya guys, agak gelap ya. Oke, GoPro start recording. GoPro recording. Google. Tara. Turun dulu nih. Nyari tempat yang bagus. Oke, DVR record. Arming and ready. Ra, 1, 2, 3. Ulang lagi sekali, Ra. 1, 2, 3. Oke, kayaknya sih sudah dapat. Mantap kan guys. Yuk Ra, udah. Thank you. Thanks a lot. Aku di sini ya. Di ujung tebing. Oke, baterai udah 13,7, mungkin landing dulu. Kita landing di bawah aja. Akhirnya. Oke, mungkin sekian dulu video saya hari ini. See you in the next video.